Jeune millionnaire. Ememe Vule Moyo, jeune milliardaire. Teya Jone Shoma losaka. Solution. Teya Jone Hyondale. Osomba somba la somba etuka kombo. Losaka fudele mwe mama. MF. Ilamba kilongole nena. Mema kile losaka de. Jeune millionnaire. Ememe Vule Moyo. Jeune Mema kile losaka de. Jeune millionnaire. Ememe Vule Moyo, jeune milliardaire. Teya Jone Shoma losaka. Solution. Teya Jone Hyondale. Osomba somba la somba etuka kombo. Losaka fudele mwe mama. Millionnaire. Ememe Vule Moyo, jeune milliardaire. Teya Jone Shoma losaka. Solution. Teya Jone Hyondale. Bien, samedi 25 octobre 2025. Alo Sankuru, tamino sha moyo, maina toyela nyu à travers le monde. Wa papa, wa mama losaka, neda de tshelo ka kiso. Oshi asa ma lo tshe sho pomana kada sho sabola la nyu, akene ki tala kaso, otolo toyema contribution ka kinde, ensemble, ka yo tosala da province ka kiso, atshu tshala tundu. Akambo efula, tayo okalola, actualité eko okia totshe mbeaka, lasha totshe atoyela ma Lubumbashi moyo hakoke, wana Jules Shako la famille ka kinde ko tundu, ma la Angola, mama Nana Olangi, ndo la ana tshe, Samata, ndo toute la famille, moyo hakoke, ndo la ana Kinshasa nyeko toyela, dans toutes les 24 communes ya composé ville province ka Kinshasa, ndo dimbiaka les 26 provinces ka composé Congo ka kiso nyeko toyela, ma la Goma, lene la kambo hosoka, elo problème, loyi problème, eko pamete, ndo ma la Putu, la Belgique, ma la France, ndo les États-Unis, wa message wa kinyu, tokomeka de temps en temps, en tout cas, nous tokimania au-delà ka kete kete aso, nous avons aussi besoin des moyens qu'il faut da sho mete na lotumu lone. Losaka, weko tetela eko sala wewa. Nyu ya distinguer, nyu ya comporter kwa tuele yema civilisé. Aha sho mungo ka sika so hatu talu kombolane. Weko tetela eko lo pharmacie ka kiye, eko lotumu lo montshi la sala ye. We sala, uha mbo tosala da kambo tshe monga dimena. Done atetela kanga beso ndo kole ngola kasume, par rapport à notre comportement, toya sha yo homo tsha sho senaka, da to respecter à travers le monde. Alors, ndeko invité wa kimi fula lo plateau, anga so tekete lo, Owandji Kitenge, officiellement, ambotsho, abutu gouverneur ka lo Sankuru, akambo efula wa kete, qu'est-ce qui a conduit lo chute yaki Owandji Kitenge, ndo one la homba ndja, qu'est-ce que nous pouvons faire da wa erreur wakongi commise lo gestion ya Kitenge, da havoka lo lato. Wa invité wa kimi ko fula lo plateau, Docteur Joseph Ndjadio, lakolongola il y a un peu plus de 7 mois maintenant. Ambonge na ngena ambo longolelo. Docteur Joseph Ndjadio, yayo la lo Sankuru. Yayo wana Pierre Lakusha Moyo. J'espère que la mili wata présenter wa invité wa kiye, naza dimi bula droit da dimi mbasha moyo, mais du moins, la washa moyo, parce que au moins après 2 ans, nous sommes rencontrés avec un grand frère que j'aime beaucoup, Voa Hinde. Lasha moyo li ana wasi Sankuru, ayi djefula parce que waka suspendre hande. Pourquoi je suis ici, je vous accuse officiellement la ana wasi Sankuru, hande pourquoi? Parce que dimi nongola ka wa appel fula, mais du moins, la mo ambotile, tikola parce que sho takatone, sho pombaka tekete ka Sankuru, da komba shami ana wasi Sankuru tshe moyo la hule tshe wewo, J'espère ka tayosa la Sankuru, parce que kene kele ohomba, kele ko dénominateur commun d'akiso, c'est le Sankuru. Donc, à tout moment, nakohomba weko lo question kenda na l'avancement wa Sankuru, nous serons là, dashoteketa Sankuru. J'espère ka débat ayonga. Losaka koke docteur Joseph Ndjadio, alo Sankuru hato sanctionner ndo koto, mais compte tenu ya ordre du jour, compte tenu ya wa invité, shosaka effort da planifier d'autres loto, etaki lo shahomba monga actualité les concernant. Wana Dolo Ngombe, yayo lalo Sankuru ndo moyo adikolo. Losaka le, losaka le anange so tshe wani wela so lane. Ndo late one Ndjadio da vombele lo pouvoir lande ato tshe mbe yaka aussi Union sacrée mbe nde adja nde lo ndjo, alors ase pouvoir paka nyo soutenir ka ato ane wele l'opposition, kana soutenir ka wa média, yele bondo ko la subvention. Et surtout sho ato wateketa paka lotete loto. Donc, awe mena, oto ndjako ne ndjo nyo djelonya. Kanya koko wateketa so lotete la vo toleka timba, vo ato wamena shombela ato wa kolo, wa villageois. Donc de hanyolange mbidja lonya lane, mais tayotetema la sala lo tumu ya di nyoto kimanya, kana nyoto kimanyisha. Takata te atekete Sankuru, ahone otomotshi baka. Aho otomotshi. Ndimi mbateketa. La makata te atekete Sankuru, ahone taka koka ka do otomotshi. One ka yoto kimanya. Mais, ekolo kadji kangelo. Donc, nous allons continuer à travailler. Je pense que atayosala effort tshe da ngelo kakiso, mboka kene kita. Wate lo dayone kitenge. Elo. Ka atayosaola. Lasha Maître Armand Lukeka Moyo. Malongelo ya lakasungulene, ndo wayo constater ka wiye fula nde ho yala la maîtrise. La mele hambo tewa avant. Hambo tobiya. Aso nyaya nde ngane, paka nde mimbola miko di mbokondwe. Konaka nde hambodi ete ato ayo constater da wiya yo ndota. Ho lekandja la efula hadodo wayala, parce que nde bula information efula. Losaka wana Dolo Ngombe. Ouais, mete wa attaque akila docteur Joseph Ndjadio ata mumela attaque. Nde lo witaka shinye prophète adikambo. Akate yango motshi lane ko yango ndjo, eko tachula tan polo, polo, polo. Lo kaka woma mbo olongola dikambo. Naka ndambo ayo tengo kimotshi, ko eko ko ndete ya kitondo. Ndimi, kani wombola ke, naka dikambo ambo toma kone maître, lane la kutshala tondo, nganda wonga akambo, ta wombola nda nusha réponse. Maître Armand Lukeka, yayo lalo Sankuru après plus de 5 mois. Yayo, yone Pierre. Kalo ya, losaka efula le, waka ya mboho de l'émission weko. Et que Akongo hombe fula sho teketa wena la Sankuru. Ayi dje fula, ni mpomana la docteur Joseph. La féliciter mi fula la kambo ande combat kande l'Union sacrée. Ndo tulu wa parti kande, kana UDPS, kana parti kina ye allié. Non, de l'école patriotique. Ah, donc, vraiment, tetemala. J'espère que dans l'avenir, ça va payer. Tonga ke politicien demandeur d'emploi, mais onga politicien convaincu. Losaka. Nakalo ya Maître Doudou Longombe, losaka wa hamu nde tora, shopomana lo plateau ka télévision elo. Parce que ondo la mundu la, c'est la première fois. Kashumbi djase ngane côte à côte lo plateau ka télévision. Ah bon ? Et c'est une occasion, c'est une occasion. C'est une occasion, d'une manière ou d'une autre, que maître la disciple dande, wongi ngane. Aïe. Donc c'est très important. Losaka, Maître Armand Lukeka. Je le remercie vraiment. Losaka, alors, actualité ko, ok. Mais très rapidement, Maître Kelo Teketa, dans l'une de vos publications lo réseaux sociaux, wolanga soutenir akambo wone lo Djaonge ville, akambo aso lane, ato Kongo lo nongo, idée oso mane dans une seconde, ke tete la akambo yeso. Bon, idée oso yekolo ndja lo faciliter futur gouverneur kayaye, mbo ouvrir chemin da fluidité ka administration konge, cohérence ka administration konge lo Sankuru de façon équitable. Puisque ndimi teketa ka ndimi te Lodja ekolo remplissait wa critère tshe légalement formulé da tomonga ville décrétée par une décision ka gouvernement central, puisque c'est le premier ministre ou la première ministre, pour le cas échéant, kele la compétence kande mbosa décret, hein, da rendre une agglomération ville administrative, dans laquelle il doit y avoir maire de la ville, le bourgmestre des communes, cette répartition administrative. Et nombaka appui ndo consultation kaki wa députés provinciaux ya province kengo, au vu des critères légaux, Lodja ambolekanaka munga ville. Mais teko la ville yende, ye ya solo Sankuru, lo Sambu, au regard wa chef-lieu ka province, est automatiquement une ville. Et puis Lumumba ville, qui est une ville mémorable. Et ville dans le sens honorifique, ka héros national, on a pu accorder ka Lumumba ville, onge ville, lo situation kende kengo. Voilà. Puisque conditions légales plutôt, critères légaux, Lumumba ville a répondre ndo lo critère konengana légalement, eko la nombre ya anto ngane, eko la infrastructure, eko la accessibilité. 80 % ka Lumumba ville eko brousse, non? Eko okunda la le oswe. Donc, vous trouverez que c'est pour des raisons d'honneur, raisons mémoriales, ka ki héros national, nous avons tous été mouillés d'ashosala combat keso. Donc, j'appelle aussi Sankuru tshe tonge mouillé, da lodja oshe statut ka ville sur le plan administratif, kele tonu ashola nde cohérence équitable la kamwena l'administration, puisque ayoshanda avantage efula, différemment la kene ka expliquer anto akina la lokenye, wakatekana so lokenye, donc nakavosala lodja ville, wayonyokotola ekonda, wayonyokotola wadenyu, wayonyokotola eduwanyu, et les gens ont avalé ça, ko tshika ka ngelo paka l'État weto. Donc, unyone, le cri vient, kone non, lodja ville, c'est notre combat. Paka lodja munga ville administrative, ko shombe ya, hakona homba so, nto munga classé lo développement ne, da la nse akanga ngelo, da wa ville pumaka munga construite, lodja nda wonge construite lo frais ya gouvernement central. Losaka Maître Armand Lokika, wo mako kamine da ayoka anto amotshi wa nguna nguna la anto ya mone, ayokoma la sondo, chaque territoire, chef-lieu wonge ville, ça risque de nous amener très loin. Tayoka le débat sur la fois prochaine. Toto la kamba suelo, akona, kakona kakete da owandji kitenge ndjokoma ndjoko, ndo ahomba masalema, surtout na la yo succéder, da wa erreur munga to commise. Da kohoka, le kombohola na wasi Sankuru tshe da l'une de nos émissions ici. Wana Longombe, comme d'habitude, hale dimi kana chance, kana malheur, kela ami akundjaka toujours wa vaillant, wana tutaka, mbo ayokoma ko tene fula ndjokomaka. Akateka anto anto tshe, akambo akona, akakuki conduire owandji kitenge l'erreur, lakalangi mimela nde wana du Longombe. Je pense que la makani décision de la Cour constitutionnelle, loyi, ondo leti kote ma ya kate dikambo dimotshi. Losaka, losaka heyama lo dimbola daki, lakalangi mbita yema tshitshe, tshena pe lo kene kata Maître Armand Lokika. Lo dikambo diendana la lodja ville. Dikambo so, je pense que tayokimanya ndo sho tshe te koloko. Tayolosha wolo wa mamba, dikambo wonya wesoso engo kahomba so sala ele, kango tondo wa pétition, lakahembesa olala nange mamotshi, davo funda yango motshi, ondo bwedja, nange miyeko prêt da signa, da sho appuyer kene kayangaso, ande oro ka procédure ka administrative ka tolomba, kalomba elembe, kayenda ohakona wa population tondja impliqué, parce que population towe koloko ngwa dikambo so. Ndo tayolomba le ya nange so tshe, naka we, ikola tokanyi tokina. Tafona, we halange Lumumba, lodja ndja la ville, tshoka tote anto alange mbate, kukumbala kene, nyo toko totshika, toko hemba, nombe wandja angelo. Wonya ko alombe Lumumba ville, aha totshe mba kalombe. Wako wakatshi Maître Armand. C'est-à-dire que shola mesola ngo tikola waka la ville, oto ilo Sankuru. C'est-à-dire que ville ka Lumumba eko vraiment, c'est purement honorifique ka paka lota Lumumba. Na dikambo dikina daka ya tshilango ati, Maître Armand, est-ce que wa territoire atshe, haoto, ayi tata, ayi, ayi, kanga dikambo dako shema ne diyako, ko ho ele la kamila Katako ko shome mwa pe djuka pe kone, do, Katako centre-ville, etete ko wa aventurier wa dimena, lo wonyone. Mais connaissant wa rivalité atunga ka lodja la Katako, hoyo komone wakasha Katako ville, sho auto la lodja to, c'est intensifié la hula kina tshe. Rivalité we kolete watu, eta anyula atu, wele la problème le la, anyi, ambo toma lo langa bita tatu la problème lete. Mais rivalité we kolete wa kiso, sho mbata dja embouteillage. Lodja mbo yalaka ville, avant akadima ye mboto ko watu tshe mbe akone lodja Putu, lodja, aka yeleka lodja Putu la so akikona, hawatshi Katako Putu, kana engo kimotshi Putu. Il faut arrêter avec des bêtises, ya nyanya, ya tatolengelo tsha tu, nta ya bulo, décision, c'est pour affaiblir certains leaders politiques, ahe so kiso, s'il y a un leader aventurier, ko se lodja, se Katako, se Lomelo, se kole, je risquerais de dire même un petit voyou ka yodja obstacle, lo kene kala ka so sala, sincèrement, tayola wa mo yele dur, challenge, parce que il bénéficie quoi, wele lodja ongo da, wayotsha wa ville we kota wa sha ima wa avantage, motshi ko sho lodja shi so lodja la so, Onyo tokene kanga 1 mètre katodje kanga, dango datsha Bombali ne lo, l'État dimbata na tshekene. Cartonnage. Comment vous appelez ça? Ekotadje béton. Voilà. Même béton, il y a 3 mètres. Mais il faut arrêter. Vous pensez que paka lodja monga ville, ah, mais tout le monde a kambazo. Dango so bahanya comprendre oha fonctionne administration, parce que lam'akomonyolo akambo wa décentralisation. Laka wano shakuta, lo la nyutole, wano shakuta aéroport, elo hate lo suite. Paka ville, lodja monga ville, kayonga kambo dimena. Voilà, oseko wambola wa journaliste. Kokole shwatu wane wa raisonner, jerenge lo shokin hatotone la bakwa nyo shangana, ma hato shangane, parce que onya wa shawengo kona ka haréussir, hatotone tokomanya oyo toshatu. C'est-à-dire que po bashokanya ngana basosala da hashotokola, hakoto, lam'akatakombala katondo, so be wa gestionnaire. Donc, tote ato aye, do aventurier wa imala la tondo, taye yo hayosho mokimanya. Alors, je voudrais t'arracher la parole. C'est énervant. Pour montrer le journaliste dana, c'est sans croûte, oui, la plus grande difficulté qu'il y a dans cette affaire, wa kenyi kanga lam'akaonga kambo kwa lowenga, ce n'est pas l'administrateur du territoire qui a lancé les travaux. Lowenga la lo ville, lowenga la lo territoire. Mais c'est un gouverneur de province, voilà, qui vient lancer les travaux. Est-ce que wekolo mena problème ka degré de compétence de gestion? Na kone lodje ko ville lo kene, maire de la ville a une responsabilité ka répondre de ses propres actes en tant que gestionnaire ya ville. Différemment la prérogative ya gouverneur. Donc, en fait, en réalité, lo Sankuru, il y a encore un problème ka tadudu ka kedone no, otola yemala lo procédure keso. Na kande halange mena ndayonga rabaisser, kete ndayohomo wa mo, il est très Non, mais utiliser micro lo Sankuru ko menacer ato. Écoutez, on a beaucoup toléré certaines choses. Là, vous dites non. Otola ko terone, vo konya lodja ville, wa yoko hotola wade. Vo konya lodja ville, wa yoko hotola edua. Hein, wa yoko hotola okunda. Un tel raisonnement, le 21e siècle tendant à la fin, taka tolérer, puisque peut-être takongela wa nyo atonge fula lo nyo. Nous sommes dans un régime d'équilibre. Pas que les mêmes personnes qui ont été hier sont aujourd'hui avec celui d'aujourd'hui. Tayo wate les mots justes qu'on est. Vous ne pouvez pas prendre un peuple esclave jusqu'au bout. Il y a un moment qu'un peuple, mais quand même, non, on en a assez. Sho tayo présenter wa avantage wa lodja monga ville, et je sais que la société civile du Sankuru en général, ndo wa partition ya représentativité wa territoire tshe yodjashila lodja, sont d'accord que lodja soit décrétée une ville administrative, onge la gestion autonome en tant que ville. Tout le monde est d'accord. Losaka. Bon, même si en tout cas, le sujet parce que oto tshikaka dikambo dia lodja so, parce que non, non, prochainement, ça, amombisha, amombisha. Wambola enjo konya kalumunyo mo, parce que kombisha ko ato amotshi valeur, motshi ono, ko lamaka wate vate, ko otosonda te, otakone le. Donc, on a confié gestion ya ville, naka déjà les petits travaux, tshitshano kesala, kono tokena difficulté de l'administrateur wa territoire. La ko tela ne limite wa administrateur wa territoire, eko dépouiller la pouvoir tshe. Otoko bito otakona la yombola dikambo dia lowenga ndo. Paka gouverneur la losambo, ma losambo ko todjenda. Administrateur wa territoire abunda okola pouvoir, lo décentralisation dambo toyanya parce que vo eko entité déconcentrée. Mais aha menace, aha menace. S'il vous plaît, docteur, oui. Alors, j'ai dit, naka tambohomana la un groupe de gens, kana otomotshi eko calculer ande, ayo tohomana ta okimanya. Aha menace. Losaka wana luduka, dikambo dia ato wana ya opposé, ta wa chez même micro aussi, ko vo chate pourquoi ya opposé, mais je crois que peut-être ça peut aller dans. Oui, oui, je vous dis sincèrement, daha micro, nous, toba ototekete, parce que ici on parle entre nous. Mais tayo tetemala. Et d'ailleurs, aha ndo lo micro mbataso, parce que sho biaka procédure, wahako na mbasosala. Si nous le disons, c'est tout simplement parce que eko toyele, eko toshakandi bataso lo teketa so. Mais procédure, hatoto yombola, nani oncle aye, kana tshe yakalaka vone, yotofunde mukado ko sho atoto ekala, on n'a pas besoin. Eko kayanga so le adhésion populaire, dana ngeso parce que la tsho solangi la to wekombe ya dikambo so done, amboleka. Wekomoka? Dikambo so, amboleka wondi. Teko la ville, oto yako lodja, lo Sankuru. Losambo, ekoma la losambo, naka losambo eko ville tondo, laka Zambie mbeya, la se losambo. Wekoma la Lumumba ville, la kami, naka ongo mbele ville, etondo, paka Zambie ndame, la se Lumumba ville, ba comprendre, wako na wele ville la. Mais il faut arrêter, mais wekoma la lodja, oto tia kota, il reste quelques éléments, ya shumbi tone ville. Peut-être sur le plan administratif, mambo tshikala. Mais oyo mala, le problème est que eko mala. On sait que atetela efula hatunga ka sérieux. Poko tushaka lodja ville, on verra ta ukala la no micro ta yombona. Toto sujet ka tokelo, s'il vous plaît. Wana kitenga mbochu, wakonge parmi wana ka annoncé Ake nye tale ko mbete one, akambo ana ko kaconduire lo chute y'akinde, kite nga katshu, officiellement. Lecture laki e? Lakotela ane, dimi haka lo la Nyanga d'abord. Da yone kitenge tsho avant, parce que aki ko la tokanyita amena. Dimi laye la ane, ko dimi kotete yone, Pierre. Wana kitenge naka we mbowolonga wahatekete inondo ami. We mboto ati, papa kene nyo osha Sankuru Pondjo aho tokina mbosala dikambo. Okandjokoma ndjo tsha lotumu, ekoko awi wate inondo ami la akambo wasala hafone. Donc, ekoko oto la tengo kikina, la kene koma ne ndjo tsha hafone. Bakata yo ambola ko ambola one, mais okime. Ate oto la ko okime. Mais dimi lakote dimi te, lo début ohaka menya akambo kata tshoka. Ati te one kitenge, awe ala ima ya pa, parce que leko constater de koko malekolo ande lo famille politique. Oko excuse tada dimena. Oko nde hawokime dimena. Parce que wa exemple weko ima kiambe, naka yone kitenge akalongo wa makolo, oko gouverneur ahole tshaka nde te ta ete lakatakola kami. Alors que leko mbele fief ya ADP. Tena wa mama wa la lotshi lo kenda nde kenda kenda. Ndo kaha mama Chato yakala lotshi kwembi dja wa mama kina. La mato tshoka, umbu tshami. Imaginez-vous, mbala katondo ka parti ka kisoka oke ka ADP ka lo kata, parce que parti ka soka shwana wasi kata. Otshike Mboshi wohoso. Katondo ka shokondja gouverneur ka province. Ko nde koma, ondo ohatokoma ka enondo ami le Didier Kipupa, mbala 150 dikana. Ohatokoma ka bapapa la ndame, mbala 100. Député kenda heli di pepa auto me ya monsieur le gouverneur. Kote, da la constat kamasalema lo tate lo, lakeni te ya, enondo ami bu lokosaka dimena no djashi ndo, ano koko ato akotomaka me hawongenyi ona atshutsha lota. Ondo lakakotela ane. Ko dimi ndjokotela te, tadi kina la ewoyelele, wa allié wa mondo tosa. Mbi aka ndjo risquer ndje kama lekelo motshi. Ko ndjo ala ndjo hele, ko kina ka, kina ndjala frustré. Ko vo ndjo tate mbo dje ima teketo. Ondo wakayo comprendre, shi motshi la no koko. Ambole koko ko mbisha ima ya valeur, confiance, lekelo motshi me akina wo nyanga ne wakahaya la ande fule fule ambo tate nyanga. Takote dikambo dikina dimi te, onongo waki yone kitenge lelende la wa député. Parce que yone kitenge mboheka te wa député mbako voter. Aso, ayo koko, ambo yokoma trop mo akana, osole ko mbita ohaka moka wa plainte mali wa député. Aya, ambole ka yimbe fulo wandji, hauke yimba no mo akana fula, mo akana, tout ça, nani mo akana wandji ate mo, tout ça. Awiyango, député dakako voter, mena koko ambole koko wandji fula, aya kele lo téléphone, haye tawo. La towi wo itaka yala yema la masawo, wakenyi lo début dimi akakote, dimi te le fait ka yone kitenge écarté Gilbert Okoko. Lele, aki koko concepteur, parce que yone kitenge ondo papa pala okotaka shi tshe da, ohaka ndasale da yone kitenge koma gouverneur. C'est-à-dire que lo mata lo calcul yake enondo ami, ndame haya di lo, l'idée lo shilo motshi ono ro dimi loko hemba dema. Parce que akakoka kada, nani coach, mbodja lo terrain. Ko coach mbodja lo terrain, onyele joueur ka peut-être ata ya chauffeur dimena, nani to yala dimena. Akahombe paka ndjala la ato amotshi akombe, lo terrain ndjala wa appui one, enyi la ane, tshanga ane, mais lo tate lo, yema ya wa pion, ya mbomo. Ko nde tapa na Gilbert Okoko. Onyonso. Shombole kimena pa. Ato wayo tonelo dudu, wambole kateke tanga, ane tout ça, da katako. Sho ase katako, tambo perdre tshe. Ayi. Kitenge. Aha, we particularisé débat, ase katako, shombi aka ya quand même. Otshika mbite. Sho asambala, tambo perdre tshe. Parce que yone kitenge naka kakimanyi ato, ahole tshe ondo asambala mbole ki tshe, awokodjisha kanga bic. Mais ça, c'est grave, ça. Mais enondo ami hakomi lo village natal, lakomi onga. Hakomi lo village natal kaki wo. Oh là là. Hakomi la Shinga 1, hakomi la nani, la Shinga 2. Eko angelo motshi, leko mbita, so leko mbita, hambitshi dimi te ngelo kina bu, mais leka te ohato yala kone, Dudu Longomba ambokoma la katako kone, wa mbo tsho utana lomeka. Ambokoma leko paka nyuko do tone, oh non. S'il vous plaît, docteur, wa kikolo, wanga mbosoteketa, otu me wandji kitenge, lo wa village ate atisho. Paka shoko tu yala, henyi, amboto me paka la kawo, la soka se lo dja tapana, nde ya te. Non, quand même. Yone Pierre, naka Yesu haya do no, se Jérusalem, to nyala so to he. Toko Yesu akoto lekelo motshi ko ande sambisha kota te lekelo motshi la makando toko nyo ndjaka sho mbitanga so, ete nyambo te mbala ekondo eso. Mbita bata me dimi te, kene tshe kakaya la entouré le enondo ami, ka, d'abord la ngelo, lo katako akokome, je pense, ko gouverneur mbala otoyi, nani hakomi lo village natal, parce que voto koma ka lekodi, kango eso la maître Armand la ne, dimi lambo tshinde maître Armand mbala shatu la kondo tshumbi. Mbala shatu. Nambo? Mbala yako shatu tshe tambo to baka lutshu. Ayi. Voilà. C'est-à-dire, dimi kote dimi te. Mo dihalange mbote la swa mete. Eko la wange l'omotshi. Eko la wange l'omotshi. Eko wange l'omotshi ya lenya. Ana wo. Voilà. Donc, ne yaka kone kuse. Donc, c'est-à-dire que kene kena nyukele Maître Armand Lukeka la Kinshasa, Maître Armand Lukeka, Maître Armand Lukeka. Bénédiction kamalange lo. C'est-à-dire que ma lo source. Très bien. Eno ndo ami hakumi da vota wote, c'est so. Losaka. Otike kote la mbokomi ya la. Elo. Ah, c'est très compliqué. Engo ka yo, eko pa. Bebeka, onya mo hadi kamoso, loshilaka maya sa, olaka le ndo amomotshi. Koda mate dudu nda, so yaka toteka mbotshile te ndo ya mbototomba wandji. Yambo. Elo. Laso naka yone kitenge hakondjisha so ya mbotshi avant kande tomba di wandji. Ete ko compliqué, mais ngo ka totangane. Oya di nde mimo gouverneur. Oya di nde mimo gouverneur. Je ne pense pas, peut-être, yone kitenge. Dimi hanangi tsholo kote ke so dota otete malame, hatendja ekumanyi wotshwa mboleka. Ondo la kote dikambo so dite dimi mendje ombotshi ami wotshwa mboleka. Ndamboshila mboto ona, ona mbola. Kanga la misulane, papa Longombe la papa Buto ambovoka. Mais Dudu Longombe kuta tete mala sena. C'est na ata utateka kanga la yo palanga kode dimi orphelin mbemi. Utambo tana alikana kode dimi orphelin mbemi. C'est que losaka mete Dudu Longombe. La yo ko lomba da. La utano ase sankurungana. Ta yo lomba le wandji kitenge. Ndo la koki message kanda totome. Kaka sa di voice, andi remercier, message. La ute eno ndo ami courage. Engo atika omuku rappeler eno ndo ami, wata kume accéder lo wa poste ya wiki. Aha pouvoir konyaka kene kiye parce que we iko la valeur tshe. Très bien. Aha paka pouvoir ambotsho ko aka modjo kalola dimena. Losaka. Ondo langa ndjoko sha, point sha, ato asato wane olanyi yone kitenge pouvoir. Losaka wana Dudu Longombe la kalwa leye, Docteur Joseph Ndjadio, tene fula hors micro ditoka kayema nsonyi, da mendo ha fonctionner Sankuru kaki so du fait que sho bula opposant leko. Ko nyu wana ele membre ya l'Union sacrée, parce que keso kaya identifier ye, eko ndo recteur ya école patriotique, kaya taye. Est-ce que quelque part, départ da kitenge, hano kemboka nsonyi, face la opposant, la face la population kanyenda du fait que nyu asi Union sacrée, hanyu kana la masanu nyu ame? Losaka efula wana Pierre. J'espère que wa yo dimanya yema da mitate par rapport la kene kaka tshi Maître Armand Lukeka. J'espère que ayi djefula dimi la tahuma nande. Akenyi lo réseaux sociaux, malgré que jusqu'alors, parce que wembiaka wa te dimi leko initiateur, ndo recteur wa école patriotique, iko asebela weli elo, iko installé lo ville province ka Kinshasa, partout, et loyi wa installé la Kananga, la Kisangani, l'Équateur, et d'ici là tout, la yokita lo Sankuru, la kangimisha message, omoshile ana wase Sankuru, parce que si tout va bien, d'ici le 30, ministre wa ITPR, John Banza, ayokita lo province kaso ka Sankuru, plus particulièrement lo territoire ka Lodja, daso lase wa travaux, nyeyele ko ya aéroport, parce que chef de l'État, dans 2 mois, wandja udja ayokuma lo Sankuru, parce que Maître Armand Lukeka kambitela koda, shote ko lo teketa kambo wandja udja uko oui, oui, je suis parmi les communicateurs du chef de l'État, et shote ko la ima ya ba information efula, we yaso, et ma lo micro, à travers micro, aki la kangi féliciter un Sankurois, la kakondja responsabilité, et lo tshimbo ya nde elo, te kolomena wa projet efula ya mbonga réaliser ko tata te déjà, mbo tata déjà, monga réaliser lo Sankuru, et là, on est remercier, ndo féliciter DG Freddy Yodi. Parce que c'est à travers lwa lobbying ndo ya kinde, les wa députés provinciaux, entre autres, honorable Daniel Aselo, le sénateur Gilles Lodi et les autres choix associés, mbele lo wa travaux ya aéroport international de Lodja wambo tate, ndo la yo féliciter to, wana otolele oko directeur provincial la représenter DG Freddy Yodi, la lo Sankuru, wana Nicolas Wechi, parce que oui, mais kolomena, parce que depuis 1960, wana Pierre, Sankuru, depuis kanga régime wone waketaka, ana wase Sankuru wakakondja, tsheke ne kaka wamevo kondja, hatshikitani hayo taka kanga wadji dudula o Maître Armand, mais Sankuru ndo kengo. Paka lo moment ka Félix Antoine Tshisekedi mambo tena, we me kolombe yada, wambo maison ka administration wa territoire, wambo shila déjà, d'ici là wa inaugurer aéroport, wambo tate, Lumumba ville. Donc, wa travaux, notamment la Lodja, mais hatshoka pour la commune, lo wenge ko exemple patent, ndo kange aéroport akwa kumisa yelo, ato tshembe yaka combien de fois akwa lancer aéroport, mais avancer sous Félix Tshisekedi. Ambo shidia. Eko ombula. Leko lokosha information, information akoshami, bembe aka wate, shote ko communiqué akambo wandja odja. Information akoshami eso lo source. C'est pour une première fois qu'un ministre wa ITP ayotsho lo Sankuru sur instruction wa chef de l'État, et coordonné par Madame Judith Suminwa. Son conseiller principal akiko. Dokwedja wa travaux yanga munga lase lo Sankuru. Très bien. Et ça sera pour une première fois, wayotodja même 1 mètre ya macadam lo Sankuru. Donc, eko dikambo dia dimena dia sho féliciter. Voilà pourquoi ici, à travers votre micro, lakalange dimi féliciter Maître Armand Lukeka, parce que il faut kapaka sho teketaka kene kakanya tolese ko sho kiteketaka, parce que anto bokakawoma. Parce que lo Sankuru keso mbalanya Sankuru. Et Maître Armand Lukeka a pris quand même le risque dia nde documenter ndo nomba d'une manière officielle, mais j'espère que dimi leko école patriotique, teko la bureau kontondo, j'espère que la mayo ndo tosaisir officiellement, soit je sota wo contacter, dia mbeya kakona ko pousser ko nde tofunde, et ayonga l'appui wakiso parce que du moins teko lohoma, parce que lodja eko ville hatshikita ni wakati wandji Doudou Longombe. Sho tshe mbeya ka lodja poto lokoteleka. Mais pourquoi nakotamboya te todocumenté déjà, kene ke ya so tshe otayo wate. Non, là, il aura le soutien ka anto tshe, parce que c'est pour une première fois, losaka, docteur. Kondja wa jeune ya réfléchir dia memba quelque chose lo Sankuru au lieu ka sho mongala wa jeune ya réfléchir dia bidja dia kende Angola be. Directeur wa école patriotique, je crois que ce patriotisme doit être prêché d'abord ma l'Union sacrée, tondoka ndjotsho l'anto akina. Otote, wana Kitenge ambotsho nyeko ande même famille politique. Akambotshe wa kolo, wa l'État nyu batondja loseke. Akokembitana wa Sankuru. Famille politique otomine ko divisé nyambotsha na wandji Kitenge, lasoni tshe ke yato. Lake itela yokoma leso, ma akahombi dimbisha point de vue kakimi par rapport la akambo eta lo Sankuru, parce que teko la dénominateur commun dakiso eko Sankuru. Oko eso la pays kakiso Congo, mbe eso la Sankuru, parce que dimi lokotaka dimi te, naka Sankuru bu kete sho anto to exister to. Parce que Sankuru eko lo Congo, wonya kombola wekona weko Congolais. Congolais ka lo province kakona, ka lo province ka Sankuru. Sankuru lo territoire kakona Katako-Kombe. Katako-Kombe lo groupement ka lo secteur kakona Lokombede. Lokombede lo village. Donc, naka akambo aso tshe waya bu kete sho anto exister to. Voilà. Donc, teko l'intérêt wa mbeya. Hatshikitani akwa ya tshi, dimi sho teko parmi anto wa communiquer akambo wandja odja, teko l'Union sacrée, wa soutenir akambo wele normal, wa sérieux, nde anto wele l'Union sacrée, ndo wa décourager anto hasala akambo wamena. Donc, sho teko lo, c'est pas pour rien kaka mbito, kaka goka ya wate dimi leko l'école patriotique. École patriotique teko lo prôner wa valeur. Donc, par rapport la akambo waki enondo aso le wana Victor Kitenge lashami moyo le nende, parce que wembe aka wate, ona lengo, dimi lokotaka shi tshe ndo lakakote, loshi lakanongola, il y a cela 7 mois, lakakote dimi te. S'il y a des gens yele la moralité wa dimena, lo parti ka ADP, yele we hawoka kone, akato moto ne to tengo toso. We hawoka kila akambo anini, eko honorable dimi mbeleka, ancien gouverneur Victor Kitenge. Laka ngenyi ngenyi fula unyaka ya tshi akambo wa message wakanda tome, teko lombo encourager, parce que wembe aka wate, malgré tout ce que nous pouvons dire, ancien gouverneur Victor Kitenge, eko no se katako. Voilà. Donc, elo, ndoko, anto ayoleka regretter, oko dimi la ye, la no wase Sankuru, la no wase katako. Mais kene kaka ya tshi kone, non, nyeko l'Union sacrée, nyeko lo tondja ngane, kene kaka kwa mi dimi mitala ane lingane. Sho teko lo dimi plus particulièrement, je suis en train de regretter, parce que akiko la vision ka dimena, mais vision kande plus malheureusement, kakiko lande, kakakome plus, lama wakinde la lusambo, lama kana présenter projet de société kande. Donc, mais après là, il avait des difficultés là, nde mbidja en action, vision kakinde. Kene ka yo molomba lane wanse Sankuru, j'espère lakoke message wakinde. Ce qui est plus important par rapport ka kene ka yo toteketa lane, tolange Sankuru. J'espère ka wakoke lo inde nda makatate, il accepte parce que nul n'est au-dessus de la loi. Là, mais les instances, wele habilité. Losaka. Ndaka so, akasuivre procédure kele normale. We instance wele habilité dia mbo réhabiliter, kanda confirmer déchéance dakinde, waka confirmer déjà, j'espère qu'il appartient déjà dans le passé. Losaka. Nous devons quand même maintenant réfléchir. Dia mbeya, ngando, wahomba sotola kisa. Ça sera la deuxième partie de notre émission. Voilà là où moi je suis. J'espère que taye tchawe nya plus là, parce que naka wonyo so sota tembita kamwa. kina, il est dans l'Union sacrée. Il était dans l'Union sacrée. Il est dans l'Union sacrée. Il reste toujours dans l'Union sacrée. Et ndokotola yo leka mbolanga, okoshowana we l'Union sacrée, parce que akiko gouverner ka Union sacrée, ndondeko faisait partie ki Union sacrée, ndo parti kande. Merci beaucoup, docteur Joseph Ndjadio. Wantu mokolanga weteketaka ndo la kele tshe naka dikambo dia kosha kele. Maître Armand Lukika, wana kitenga Ambocho comme gouverneur, chance ela ma okondjaka ne dia wembitaka akambo, po akambo akoshinjo ena ka lo Congo. Wandji kitenga Ambocho haka prédire wate lambosha moins d'une année, 2 ans, mais hakomi anga une année, ndambosote. Laso we osalaka complicité la antu wana ba député, bakeyaka done, nyuto okanya ba député, ntaka tapa nande, onaka yo totela, ne kana metaki imaginer pa kone mbite kwa mbo kochama. Tous les deux concepts ndoko keneka katene, hambokanyila apite, dimi parti kami bundo ka député provincial o Sankuru. Hasa d'imagination. Mais c'est une conclusion kakamasha après une analyse. Puisque wayena, ono motshi mbeyaka mboto lo famille eke, ate famille eke ngo hawena kanyama ko tombeta paka vo minda. Donc concrètement, lo village, na famille aka vivi. Hein? Donc, naka ono ngo we ko kambotshike ludu lake ko we tombalandja, we nganda yoka oma. Vraiment. Ana we ko lo famille akona. Hawe nyima kutu. Donc c'est une analyse ka famille ka kandu to dandi tosa pouvoir bu famille kadi maintenant. Hein, il n'est pas né dans une très bonne famille politique. Hambitshi lone, wiko vivi, mais wiko de façon un peu beaucoup plus désordonnée, puisque vwame ndjakaka nao. Hein? Vwa yokuta kuvo kuyaka wa vwame. Voilà. Et que le grand frère et mon oncle Kitenge, je lui dis simplement, c'est ça, ce sont ses propres parents qui l'ont tué. Aïe. Oui, oui. Ce sont ses propres parents. Maître Armand, le ekumani lo asho kumete wecho vo kuochia kalasa we mana aya papa la ana le ekana, ko wete sho no tone wa parent to, maître. Là, prenons ça en termes de similarité, la naissance, koto nda ata assumer ka fonction ka gouverneur. Ok. C'est une naissance, ko shinde, dandi mbosa ekopa kengo. Wana ushadi dandi mbosa, il a des parents. Ndiko la Ambochi wana ka utelone tanga akuta, lo sens ken. Ko wakangu mbambo yaka. Et je le lui avais dit, je me rappelle, je suis là nongola. Mais vous rencontrerez des difficultés toujours. Malena ya tombe. Ok. Le jour où tu vas oser sala volonté, lo mérite ya qui est, c'est le jour où tu vas partir. Très bien. Vous comprenez? Et c'est la même chose, on a la roue qui tourne, lo Sankuru, si les enfants ne naissent que ma lo schéma de ses parents. Il voit même bayaka nao. Et vo ndjakaka nda ana watu. Aïe. En plus forte raison, hein, kiwo. Mais la preuve, je vous ai dit, ils ont tué Mukumadi, qui n'était pas leur enfant. Mukumadi passe gouverneur, ils le retirent par des schémas totalement sorciers. Kota tembo envoûté pour le tuer. Mukumadi est parti. On arrive, l'élection akina. La chance qu'a eu le gouverneur Lodi, c'est puisque il a été un enfant malin qui ne s'est pas tellement donné lo diwele dia kinyango. Et ça, c'est vraiment une chance qu'il a eue. Ah bon? Tshiki nonde. Elo. Tshiki nonde woto pupula. Woto hina paka malango la tiwe kulwa mvo kuyaka. Mais ils t'ont donné naissance. Mais mvo kuyaka. Alors, moi, je ne crois pas. Tout ça, c'est pas parce que nous sommes jeunes, hato ya assumer, c'est comme ça que antu wana funda ya assumer ko décider. Mais le problème, est-ce que waye oke lo keso, dimi laka sale communiqué kemotshi, ma la Putu dimi te, je suis futur gouverneur du Sankuru. Mais il faut attendre combien d'appels j'ai reçus. Pourquoi? Parce que je suis un enfant sans parents. Ouais, local leader. Et je suis un enfant sans parents. Otakona kotate lo kika mon éducation. Aïe. Mais dis-moi qui. J'ai volé chez tout le monde. Écoute, moi, j'ai volé chez tout le monde. Ah, non, voler n'est pas bon, maître. Bon, j'ai triché chez tout le monde. Vraiment. Quand j'étais avec l'honorable Christophe, à l'époque, j'avais triché ce que j'ai trouvé était utile. Christophe Lutundula. Oui, oui. J'ai été avec lui. Quand j'étais aux années terminantes de mes études universitaires, la Congo parti kande. J'étais avec Ata Ningelo. J'avais pris ce que j'avais trouvé utile. Vraiment. Je suis allé auprès de l'honorable Mende. J'ai pris ce que j'ai trouvé utile. J'étais avec Jean-Charles Okoto comme son avocat et à un moment, nous parlions politique. J'ai pris ce qui était utile. J'ai eu des contacts personnels avec pasteur Moïse Kanto. J'ai eu aussi à échanger avec le vieux She Okitondo, l'honorable, le sage. J'ai pris ce qui était utile. Ah, il est un parent qui viendra me tuer. Mais qu'avez-vous fait l'expérience de Mais c'est puisque je suis sans parents. Écoute, puisque je suis sans parents, je ne peux pas accéder au gouvernorat du Sankuru. Parce que monga parent, quoi, monga gouverneur du Sankuru. Nawe monga gouverneur lo Sankuru, il faut naître de ces parents-là, kele vwame wekwa na vukuyaka. Parce qu'ils ne veulent jamais ka Sankuru tsho tshatonda. Ça, c'est grave, ça. Elo, wayena naka député daki nde dimo tshiambosala dikambo dele contraire à la volonté kande, député dingo eko mauvais. Et c'est à abattre. Alors, vous trouverez que la philosophie politique ka tourner lo Sankuru ne peut venir que par l'indépendance de la génération. Et nous avons fabriqué réellement. Nous avons sorti du néant quelqu'un. Lena kata she espoir aso, c'était Amukumadi. C'est lui qui est venu rompre le cordon ombilical d'esclavage politique lo Sankuru. Malheureusement, il y a un mauvais exemple aujourd'hui avec ses positions politiques. Aya rebelle. Génération yaso, lango bakatahembula cordon ombilical de domination. Elo ke zona kakenda wo tomba, je suis candidat. We mendo to tiate, ah, avant kashondi hola mboka kene we ototomba candidat. Mais Jules Lodi est venu wakatshi, il n'avait pas de parents, mais malheureusement, il n'a pas traîné, Kitenga a pris le relais. Il avait des parents, mais il a rompu dans des normes avant. Jules avait des parents, mais il était prudent dans des pembola diwela avant que le pire ne lui arrive. Parce qu'il arrivait des moments où Jules ne consultait personne. Et waka weleka déjà orgueilleux, aya ceci. Tu comprends ? Voilà. Et d'ailleurs, je t'informe bien, là, makataloshaka tata Mukumadi, c'est pendant cette période que les ambitions de Jules ont commencé à planer. Ah bon ? Et oui, et oui, je vais t'informer. Je suis parmi ceux à qui il a échangé avec. Et nous avons soutenu Mukumadi. Pourquoi ? Pour ouvrir, déchirer les rideaux, ato takone, mbata rideau de mythe, nye kongelo Kongo rideau, ne. C'est pour vous dire quoi ? Kangelo keso. Kitenge Kotachu, c'est un innocent, un enfant qui n'est pas coupable de ses propres faits. Mais il est tué. Il est tué par ses parents. Ekoko hatu tokone, ona la mboto elo nanga nde mvokolo yaki na yo shinde, yatanda vwayo. Alors, Kitenge takaoshaka shinjo, yakataoshaka, one nde hatosala 2 ans, puisqu'on connaissait sa naissance. Voilà. Mais hatosala 2 ans, puisque diole doto eya, wayo ko hina. Donc, c'est une analyse normale que oncle Kamile Natanda Tchou, il a la route, puisque déjà dans son agenda, dans le CV kande, il a déjà été gouverneur. Voilà. Donc c'est déjà un allant de valeur. Quand il a présenté le CV, j'ai déjà dirigé la province. Mais je préviens, nyu tshike ndjakana nyu. Arrêtez de tuer vos propres enfants. Parce que nous n'avons que 10 minutes, s'il vous plaît, docteur. Nous n'avons que 10 minutes, émission angashila. Au moins, chacun de vous aura 3 minutes, parce que tanga conclure là, so, même si, ah, Maître Armand. Akambo atotaka onyomo tshi révolte kato, mais bon. Tayenda nywa nouvelle génération yango, ce que vous allez faire. Parce que souvent, otondja nywa lo ika ta omettre apa na nde shwame. Maître Dulo Ngombe, temps ya bwefula. Wandi Kitenge Ambocho, il faut otolomba mo succéder. Ahomba sala otokula o succéder. Nda handjoko dans le même piège que Kitenge. Je pense au soir ya lotondo émission, ndo lasha, lata, ohata Maître Armand Lukeka da wekundjakana, ahone pinana, katodjoka nyone lanya, kana ngane boulot politique. Parce que laso, wakatshone ko shomba katodaka laso, ko paka papa mbatandi, ko paka dan cheso mbatandi, parce que lete watu laso kate mema ka, ama Maître Armand katshi. C'est-à-dire politiquement. Ato hamoka malo ese ko comprendre, ha raisonner oto la tshole na tsholene. C'est-à-dire que, awi weko, onya we soso, wako temoso. Naka wandi Kitenge Ambocho. Wa mundo tshungu. Je pense que 10 000 aye bundu ko la décision. Là où ki Maître Armand akote likambo dimo tsha te député tshe da moma lo mboka, ka wote wone sala ngane, ete nda ya doka. Kumbe exposer kone nonde paka mbosha lanya Satana. Oto da kisambisha tshiki wambo livrer capitaine amo tshi lanya wa djambolo. Parce que nde haya laso d'accord lo kene kafonya so. Ndo Dimi, ndo Maître Armand, ndo yone Joseph, sho bundu ko la député leko. Dibakote, sho bundu ko la député. D'ailleurs, même s'il a parlé, non, sho Union sacrée teko la wa député, s'il a parlé, je parle ka parti politique, ka regroupement politique, disons, ka parti politique ka sho. Ou d'ailleurs, moi, je n'ai même pas un frère député en dehors ka wa frère weso wana wa Sankuru kana na Ngemi. Ukulone, enunda amomo tshila ka mimbi te komboka, hamuhomboke. Alors, kanga naka yone Jules akiko, akakondja occasion akatshimettre amate nde ndjoya soustraire ko kono motshila nga mbosale ko ndjokashima ko tola hangiso kone dimambo tsho. C'est tout simplement parce que akenyi yema ya audace wakila sho lo dossier dia Kimukumadi. Parce que sho kode ko fumbo, akila maître Armand, okoda akahimbo malango. Papa, sho takiko akambo wa candidat unique, non? Wayi otate d'abord wakona, usheke ono olongo ko yambi djo dado ne we candidat, be na wayi otosombo wakona. Mais, malo yone muka, ma dibakata tone bu, totokohimba demba. Ando tshe wakenyi. Wonya weso so. Dia sho mbitone, yone nani kite ngambo tsho, nga dia otosala loko. Dimi hala tendo ke mala otalusho kina. Parce que wonya weso dima yone. Ekola ato amotsho afona one, mbidja poudre la kolonga divo, dilaso ndayo teta. Wa mama ya mimotsho ekono ko sola mbidja lobiko dimena bu. Akina mbidja cravate la koti, cravate la koti ko français, je suis là, j'étais en Europe. Hafone we hita. Parce que tambokondja we ho aventure, ndo we ho aventurier, tshe lo Sankuru. Pour le moment. Akila maître Armand. Sho kota ko one dimi, enda wonyoso, maître Armand ndjala candidat dimi, nani vice-gouverneur, candidat vice-gouverneur. Candidature ka sho hita. Ayi. Lote akona. Awola ka, ko sho teko lo. Lote wa capacité à convoquer wa député. D'abord, de un, est-ce que sho teko la parent? Ça, c'est une vérité. Parce que lengo awe, tsho paka we ko ya di wo. Paka monga papa kana mama loko. Obligatoirement, parce que wa député, non? Mais c'est ça, paradoxe. Président de la République, eko papa ka to tshe, we, eko papa ka kona kone. S'il vous plaît, docteur, da okomale. Otshike shidi ya, hatolange mbita dia enundo ami, président de la République. Parce que nde ko enundo ami, ko awi tshe watotene doko de dimena ta yotshola kamba solution kina. Naka woho weso ne. Enda wonyo weso so, ko sho mbita dimi la maître Armand teko wa candidat. Sho bundu ko la parent. Lakatelo sho lo mola ne l'émission di kotete. Yone Kitenge, ADP ko la deux députés. Magie wakona wokomi nde gouverneur. Ko we ndjoheka wate magie kengwe kona, one ndja, one ndja, one ndja. Ko kama frustré ye, one, ko nde memba asato ande, memba ahina ande. Majorité wambo yodaka aheka. Wambo shika loko fude mula kefu. Effrité, voilà. Eta ya difficulté, aya, we ole malem. Otokombite, lo départ dia yone Kitenge. Wakasigna combien? 20, hein, si je ne m'abuse. 20 députés. 20, okina ndja abstenir. Voilà. C'est-à-dire que sur 25, ko 20 signa, abwakiko lo, kana 19 bakiko lo, wate, wakiko 20 bakasigna, mais, wate, 19 bakasigna, si je ne m'abuse, 20 bakiko kana lo nani, na plénière. C'est-à-dire que ndo wane wakiko majorité kandi, wako voter, ndo wane wakiko ngane tshiale, ko sukumula kwe kuma nyambo tsho. Maintenant mokone, wonya tata tshone, gouverneur kayita, la malanga nyonyo tu dimanya dia hanyumbela, we tsho kana one we kodi kudju woke, kana we mbidjaka luwango bu. Sho tayosha wa critère ya ato wana yolanga. Mais laka kolanga la ngoteri ka mudima tsho komele. Voici eno yo information ele lami. Engo Katondo ka reproche we one Kitenge one kamundoli ka tshembi sha kelele. Waka makote TV mwakana. Kambo dia hende. Mama kemo, mama kemo, mama keso. Je pense, tokokondja hade identité andi. Mama kemo, mama kemo ka watoshaka pouvoir, akalange paka écarter gouverneur la, nous devons dénoncer. Est-ce que si nous dénonçons, je dis, si nous dénonçons, je ne sais pas. Si nous dénonçons, c'est tout simplement dia hawa. Ne wa yoyo ya lushilo kina ndjo ya hasarder la wa bêtise ya ngangu. Ya we kombo ka ato watone, ndo tone ba bloqué. Ndo tone halange sho bakena. Ndo tone, quoi, non, non, je connais, moi je suis et tout ça. On était en Europe et tout. Hafone la gestion ya ngelo, kala kasu. Dikambo dia sato la yokotelo shila yayi. Losaka mete Dudulongo. Ya, we mete. Ato va mone, wana no ngombe. Teketaka dimena. Kundi hatokodje longile ko. Ya. Dimi bo appareil, maître Armand ka, sho bula mbucha uto tota. Alors, vous avez vos deux dernières minutes. Émission angashila, rapidement, parce que tambotshikala moins de 3 minutes. Leye, profil ka otola homba monga succession ka, successeur. J'espère ka ayo, la yokolomba dia prochainement ko inviter mi lo plateau spécial, parce que l'école akambo efula, parce que biaka wate sho teko, ato wateketa akambo wandja odja. Donc nous avons beaucoup à dire. Kuna ko wandji, ambotolomba pardon, lena ko mala to tsheko, même te wa oto wandji lane wakafuse, ahale so kiso par rapport l'avenir wa Sankuru. Parce que Dimi ma lamboka la maître Amalo Kikala Wandji Doudou Mambi tone sho bu la parent, non. Il faut pas dire ka nyu bu la parent, parce que le chef de l'État est le parent de tous les Congolais. Donc, papa ka kinyu eko la wo Félix Antoine Tshisekedi, lokombo lande Félix Antoine Tshisekedi. Nde monyisha Kamerhe, donc, c'est maître Mbeya ka raison akona osha nde, mais du moins, leko lo rassurer dia Congolais tshi eko la droit dia monga la ambition, naka weko la projet de société kele correct, wayoko voter. Et par rapport la akambo akaya tshi, par rapport akambo a Sankuru, j'espère ka 2 minutes, layo préférer garder kene kele lami, ko sho ndja l'émission kina, mais kene kayo moko tele, pour une première fois ke forum emi, wa présumé candidat gouverneur tshɛ w'akatshi Doudou Longombe, we pakola, naka wa mkotokoto me pose ma lo djambo lambolota, non, dimi leko candidat, on est ya malene, ma livulu, alors, lambotosala. Dossier de wa députés provinciaux ndjo, yeko wa députés provinciaux Union sacrée, weko lo ba avenir politique awa. Alors, et pour votre information, il y a possibilité qu'on ait un candidat unique pour l'Union sacrée, très bien, dia mettre fin la akambo efula. Et tous ces députés-là, si quelqu'un est en train de croire que non, aye utiliser wa député, wa député, c'est pour une première fois, wa député ndjo. Wayo respecter mot d'ordre ka Union sacrée, ko vo voter oto lele, layo nga lo vision ko wandja udala ha Sankuru tomonga bloqué. S'il vous plaît. Lele d'abord, l'ancrage politique, leya province ka Sankuru dia hoto la ndjo lele la connaît, je suis bloqué. Et cette fois-ci, Sankuru ayo décoller, surtout la volonté yelo wandja udala la Sankuru tcha tono. Wombola akomelo. Par rapport à géopolitique, ase katako mambosa gouvernorat, takeni, ase katako wakoshi avant, takeni, ase lodja wakoshi, takeni, we okambeta welo dia ose lomelakana ose kole monga gouverneur. Dimi leko patriote, leko recteur wa école patriotique, Congolais tshɛ, ndo Sankuru tshɛ, eko la akoka, wande monga la vision. La monga la akoka wane wakoka dia we diriger. Parce que lo sa, omoni, we lo Sankuru. C'est parce que ato osa koko province ka chasse eloko pamba. C'est-à-dire, on est maintenant yande toko to tate. Sankuru ya bule tena ke soto. Sankuru, il faut to leya Sankuru, leya problème, one la oyo lelo, one non, dimi bu la contact, dimi bu la ngane, et pour une fois, akambo ako tema so. Renseigner les wa députés, les députés sont allés même très loin pour dire, one, le wo weko lo nombre one, wayolomba autorité Union sacrée, watome collègue yawo, yele wa député, et dia dimi kawola okene ko tshɛ ka géopolitique la, akambo a Lubefula na tout ça. Ce que moi je peux te dire, et rassurez-vous ka, il faut otomo tshi tolo ose katako dia relever wa défi, yo ta tshi kono ose katako. Dia shoshi dia manda, après, tayenda akambo akina lo Congo. Ce que je vous dis, retiens, gardez émission à côté, mais il y aura encore un fils de Katako. D'ailleurs, sa province ka Sankuru. Parce que mandat kiko eko mandat ka ase katako, sho baka si dia 5 ans ya tshikala. Donc, retiens, naka wayama, kene kayo yama, ama, mais vous allez me donner raison après les élections, il y a encore un digne fils de Katako. S'il vous plaît. D'ailleurs, sa province, ko shi dia 5 ans, après, naka Katako ambo shi dia 5 ans, lwa 2030, naka élection ayonga, otola lo territoire kina yosa. Docteur Joseph Ndjadio, layoko longola, we leko la akambo efula, ye l'école patriotique. Je suis très disponible. Naka mbala tshɛ kanga one ase katako sala kolo, kono toka lo akepaka ase katako. Non, non. J'ai peur que ato akina onga frustré. Non, nous aurons. Maître Armand Lokeka, émission amboshila, vous avez encore 2 minutes ke to clôturer la ye. Non, mais est-ce que koka toshi otolela falanga ne boka gouverneur, otolela imba, kana otolela soutien wa parrain politique? Non, mais en fait, lo wa critère je tshɛ yo cité yendo ko tramba sombosa. Et le concept géopolitique ho kama tole ase Union sacrée. Hafone la concept ka géopolitique philosophique, ka lo philosophie politique. Ho ka kele vraiment ka homba sombi just dans le cadre d'anthropologie politique. Pourquoi? Puisque, ouais, toutes les provinces ne donnent pas le même apport politique dia sho former province. Ok. Vous allez constater que Mukumade était ose lodja. Mukumade est parti, il n'a pas été remplacé par ma ose lodja. Or, pendant ces mandats-là, la province de Lodja avait plus de députés à l'Assemblée provinciale. Lodja a perdu et la présidence de l'Assemblée et le gouvernorat. Lodja n'avait aucun poste. Lodja n'avait jamais fait du bruit en considérant que cela était un mandat ka ase lodja. Et nulle part nous avons un protocole d'accord ka lo province kone non, mandat yongaki ya province. Ah, ya territoire. Ya territoire. Non, on n'a jamais eu ces protocoles d'accord. Donc la géopolitique ici doit être entendue dans le cadre des contributions de province lo formation ka institution. Province nyɛ la plus de députés provinciaux, on suppose qu'ils ont plus d'électeurs et que vo pombaka monga la possibilité ka gestion, puisque weko la. Non, là, weko nanga temba lo schéma ya territoire ka Lodja. S'il vous plaît, s'il vous plaît, je te montre, dès qu'on faisait comprendre, hein, dans la compréhension ka wa savant sur la, comment il a parlé, on parle la géopolitique. Hein, dans l'anthropologie politique, nga so mbacalculer wo apport aha lo vaste te, kana l'one l'équilibre géopolitique, onyoso aya bu l'équilibre. Et là, qu'est-ce que tu contribues ? Même quand vous faites vos répartitions de postes à l'Union sacrée, vous tenez compte de l'apport des contributions de chaque parti politique pour akande. C'est par cela, mbakosha nyu soit deux ministres, soit un ministre, soit vice-ministre, soit un DG. Mais c'est ça le problème. Donc, il ne faut pas simplement que l'on parle de géopolitique dans le cadre de l'espace géographique ou d'équitabilité anthropologique. Aussi de l'apport. Lodja a plus de députés, mais Lodja n'a pas un gouverneur. Lodja n'a pas un poste sur lequel on peut compter. Et ça a fini le mandat. Assemblée provinciale. Pendant l'époque, avant. Comme ça. Vous comprenez ? Donc, pour l'instant, ça ne sera ni du côté géopolitique, ni du côté falanga, ni du côté parrain, ni du côté Union sacrée. Oh. D'abord, pour votre information, gouverneur kayo ya, ayo ga l'Union sacrée. Il faut pas contrôler la vision ko wandja, oui, docteur Joseph, s'il vous plaît. Dans le cas contraire, si les députés provinciaux sont au-delà, quand on sera au-delà de l'Union sacrée, s'il vous plaît. C'est maître qui clôture l'émission, s'il vous plaît. Naka sho tsho lo keso kata communicateur ko wandja angelo. Hein ? Sho tsho lo kene kata communicateur ko wandja angelo. C'est-à-dire que c'est comme si one la ya mo buma l'Union sacrée. Non. Alors, du même panier où l'on trouve des fruits pourris. Hein ? Ko Sankuru ayoka toujours l'espoir ka lo panier kene, ndo okoto ito, puisque panier koto ndo aya la problème. Non, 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 retiens ce que je vous dis. Panier koto ndo aya la problème. Et de deux, moi j'aurais voulu que Union sacrée, docteur, seront responsables du blocage. Il faut voter les candidats du chef. Vous avez dit un mot que j'ai aimé, que le président de la République, non, j'ai aimé que le président Tshisekedi est le père de tout le monde. De tous les Congolais. Voilà. Et partant de ces concepts, conscients et patriotes. Partant de ces concepts, le président, pour le Sankuru, exceptionnellement, qu'il arrête de choisir dans son panier, qu'il regarde, puisque non, non, écoutez-moi, écoutez-moi. Dans l'Union sacrée, il y a des postes, il est le père, il est le père, s'il vous plaît, il est le père de tout le monde avec plusieurs femmes. Sho akina nete kwa nande wotshindela womoto kina bu Union sacrée. Puisque nous le reconnaissons comme le père de la nation. Oui, oui, voilà. Et de deux, s'il y aura des élections, s'il vous plaît. Alors, si vous continuez, l'émission ayo tele là, hein. L'émission ayo tele là, hein. Je vais vous dire ouvertement et devant tous les Sankurois que Doudou Longombe et moi, nous partons comme candidat gouverneur. S'il vous plaît, vous allez échouer. S'il vous plaît. Naka wa député provincial, s'il vous plaît, docteur. Vont voter, wa bloquer province, ka sa, docteur Djadio, s'il vous plaît. Et échouer, ce n'est pas une honte. Échouer et réussir, ce sont les deux bouts du concours. Mais je vous décourage. Donc, pour ne pas bloquer la province, je vous décourage. Il faut laisser les candidats du chef aller et matérialiser la vision du chef de l'État. Nous sommes clairs. Et annoncez ça, je vous prends témoin. Naka wa député voté, maître Armand, micro est fermé, s'il vous plaît. Que te wa bloquer province. Docteur Joseph, votre micro est fermé par la technique, s'il vous plaît. Laissez maître Armand terminer. Nous dirons au chef de l'État que wane wa vision kande ndeke fule ko sho wana wenda de distance. Très bien. Wane wele suka nde ha weye vision kande. Merci beaucoup. Puisque nous avons eu un pion, un pion de l'Union sacrée vient de tuer la province. Il y a encore un autre pion. Et vous allez encore puiser sur le panier. Nous avons encore un Cristiano qui n'a pas encore dit son dernier mot. Il est là. Je vous promets, docteur Joseph. Selon expérience, docteur Joseph. Le panier ka Sankuru, tous les fruits sont pourris. J'espère que les députés provinciaux vont tenir compte quand maître Armand, parce que la province sera bloquée. Je vous dis la vérité. La province, docteur Joseph, s'il vous plaît. Là où est à l'émission, weko recteur kayata ewe université patriotisme, j'estime que ce patriotisme-là, salakada, wonya yele oteketa, otokoka, wonya seso otokina, ko wa otomboka, ça équilibre le débat da wa téléspectateurs toka. Émission lo Sankuru amboshila. Donc, dibila mo conclure, ambita done, akambo wiki fula ambita la akambo ane. Plus surtout lo kene kena la choix ya gouverneur, naka dimila yo yotondja candidature kami seke, la yokitondja la ane. Très bien. Et je le sortirai ici en démontrant la vraie vision du chef de l'État. Ah, mais ouais, s'il vous plaît, je vous décourage. Merci. En démontrant la vraie vision du chef de l'État et l'ouvrage qui sera publié conjointement avec le vice-gouverneur qui viendra. Et vous allez voir que Le président de la République sera totalement défini dans cet ouvrage et les plans du Sankuru seront installés. Merci beaucoup. Alo Sankuru, takahumanyila. Ah, émission, hein. Alors, voilà ce que j'ai fait comme annonce, s'il vous plaît. J'ai beaucoup à dire pour moi. Je vais désannoncer l'émission là, l'émission spéciale, c'est promis. Non, là, il faut un face à face. Oui, oui, d'accord. C'est promis. Rendez-vous pris, les téléspectateurs là, okolongola, vous allez la mettre à ma face à face. C'est très bien. Tayo débattre le sujet de l'actualité. Alors, wa candidat gouverneur, teko lohomba anyu, nyu totome anto anyu, nyu ame nyu ye, to débattre. Quelles seront vos premières actions, naka wambonge élu gouverneur? Ahanda woka micro la neko parlement kana watetela. Yo otote, aha seulement wa député, otote ndo sho population, kene kayosala vos premières actions, naka wambonge élu gouverneur. Tous les candidats, numéro ya kiso eko affiché, otete, ta organiser modalité pratique, da sho kolongola, alo Sankuru tambokomela ane, loyi atutshe Govel Tabernacle. Nzambi atomi tayehomana. Au revoir. Chaîne millionnaire. Ememe poulet moyo, chaîne milliardaire. Teashone shomba losaka. Solution. Teashone hyondale. Usomba somba la somba tuka kombo. Lusaka pudele.